Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ, tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpaw leh maˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw ve sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi k'o, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve, ceˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ leh, paw sha ve chaw aꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve tehꞈ, a shu kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, ptochos tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, eneˇ tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Ebion tehꞈ kaꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ haˍ g'awˇ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ k'u nyi hpehꞈ ve, paw lo k'uˉ hpawehꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ to kaꞈ maˇ chehˇ sha ve, chi hk'e ve aꞈ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ ceˇ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kuiˉ pehˍ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ ceh tanˇ ve mehˇchawˇma oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw tehꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ kuiˬ piˇ leh, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve chi, haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ haˍ g'awˇ ve chi ve htaꞈ eneˇ maˇ heˆ k'o, ebion tehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'a leh awˇ hk'ehꞈ cawˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ k'o, haˍ g'awˇ ve, maˇ paw sha ve aꞈ k'oˆ ve ceˇ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, haˍ g'awˇ ve pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ ve. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o hk'a leh haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, chi ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ yehˇ htaˇ k'o, haˍ g'awˇ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve yoˬ ceˇ. K'o k'o, awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ ve haˍ g'awˇ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o, g'aˇ va kuiˬ k'o, a shu ceh tiˉ cawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ-a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ca peu kuiˬ, ca cuˇ kuiˬ, ca g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ lawꞈ haˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 35 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'aˇ uiˍ ve chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ leh, fawˉ mehˍ ve chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve chaw hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Fawˉ mehˍ ve chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, haˍ jaˇ ve pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 132 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, Ziˉonˍ venˇ htaꞈ ngaˬ paw sha la piˇ leh, yawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Venˇ chi hk'aw chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'a bvuhˉ caˍ piˇ tawˇ piˇ tuˬ yoˬ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ e ni teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, caˇ cuˇ a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha poˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve cuˇ kuiˬ peu kuiˬ lehˬ chaw yaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ hpehꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui na g'a tuˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to g'aˇ nuˇ k'ai-oˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve nyi ma maˇ cawˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Saˍsonˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, suhˉ jehˬ ve teˇ ka naˇ 16 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ-oˬ ve tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw Hpiˇliˇtiˆ chaw hui yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh nuˇ baˬ-oˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve pa taw, tu la leh ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ, shu aˬ loˍ vaˇ te ve yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yawˇ maˇ jawˬ ve pa taw, shu laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ ciˍ yaˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu hpeh ve g'a hkanˍ ve, yawˇ mehˆ shiˍ juˇ peꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ leh meuˇ le, suhˉ jehˬ le 16 ka naˉ 20, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ htaꞈ caꞈ paˍ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw aˬ laˬ hk'e 3000 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ aꞈ kehˉ yawˇ suh htaˇ teˇ pawˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Saˍsonˍ yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ, yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve yawˇ maˇ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ngaˬ meh maˇ hpehꞈ-o law, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-oˬ law tehꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ jawˬ la leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la ve, nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh jawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ na g'a hpehꞈ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'a leh, awˬ tehˬ awˬ na ve paw sha ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh hpu shi mawˇ jeˬ ciˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ paw sha ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve maˇ heˆ law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, paw sha ve chaw luˬ paˍ awˬ lawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ htaˇ, yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ na ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw sha ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Paw sha ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ paw sha cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo shaw hpoˆ k'o, nawˬ ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ g'a ve ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a cawˬ maˇ ve chaw k'o, g'a paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aw nyi maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ paw sha ve awˬ tehˬ awˬ na tehꞈ maˇ shawˍ leh, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ bon te taˍ peuˬ ve, tanˇ taˍ peuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve, piˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ a ciˉ maˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui nuˇ kaˬ lo gaˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ k'o g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ a ciˉ maˇ ve laˇ. hk'aoˍ hpawˇ lo cawˬ maˇ gaˇ le. Miˬguiˬ hpawˇ lo paw sha gaˇ laˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha gaˇ laˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, a pehˉ meuˇ te awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ k'aˉ leh awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o, nawˬ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ paw sha ve yoˬ. Mawˇ jeˬ maˇ maˇ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve htawˇ, nawˬ lehˬ hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ ve le. Hk'aˬ ma ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve leh, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Nawˬ mehˆ cuˉ leh awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ law le. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ hk'aˇ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ paw sha la tuˬ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo lawˬ taˍ ve shi htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ g'a mawˬ leh nawˬ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ hpu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ mawˬ la tuˬ mehˆ shiˍ hk'aw keu tuˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ geh vuiˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ paw sha ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ k'o, oˇ ve lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a va ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ, nyi ma sha tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hpawˇ lo kaꞈ haˍ g'awˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a law. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law. G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ law. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ law tehꞈ shiˍ leh, awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh hk'a biˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haˍ g'awˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ peun leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ leh, hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ tcuh leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ te taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ lawˬ htehˍ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui biˇ chehˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui cawˬ biˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ ca leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ve G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ kan htaꞈ caˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh gu laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, haˍ g'awˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve paw sha ve chaw hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve yehˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui paw sha ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te taˍ k'o, ngaˬ hui lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon miˬguiˬ chi hk'oˆ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, g'a ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htawˇ maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh co caˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te ve lehˬ, ngaˬ hui ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ biˇ lawꞈ g'a ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Na-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu laˇ ve hk'e, a naˬ htaꞈ pa taw ponˬ maˇ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ jaˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ haꞈ yaˇ haꞈ teˇ hpaˍ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma awˬ pon ve dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi teˇ nyi ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon nawˬ ga teˇ k'ai chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ shu te g'a maˇ nyi mawˬ ve chehˇ k'o,